Ҫапла шухӑшсем пирӗн тахҫанах ӗнтӗ пуҫланнӑ вӗсем. Ҫав ӗлӗкхи, авалхи пирӗн пулнӑ сӗрме купӑс, купӑссем мӗнле вӗсем каланӑ тесе. Ҫавӑнпа мана питӗ ҫав туйӑм авалхи инструментсене ҫӗнӗрен чӗртсе сарасси ман ҫуралса карӗ тата Кыргызстана ҫитсен эпир куртӑмӑр унта мӗнле тӑмрасене пирӗн ӗлӗкхи пирӗнни пекех вӗсем ҫав Кыргызри тӑмрасем пирӗн чӑваш тӑмрисем мӗнле пулнӑ ҫавӑнпа Чолпон Йылдыз конкурсра пулса куртӑм та унта тӗлӗнмелле ҫынсемпе паллашрӑм. Тата ытти тӗрӗк чӗлхиллӗ халӑхсемпе мӗнле кураҫҫӗ чӑвашсене тесе. Ман кӑтартас килет чӑвашсем ҫирӗп халӑх пулнӑ тесе, чӑвашсем вӑйлӑ халӑх пулнӑ тесе, чӑвашсем ӑслӑ халӑх пулнӑ тесе. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек инструментсемпе ӗҫлессине ман малалла та аталантарас килет. Филармонинче ҫавӑн пек ӑстаҫӑ тытсах ӗнтӗ авалхи чӑваш инструментсене ытти ҫӗрте мӗнле вӑйлӑ тума пултараҫҫӗ. Тен, Кыргызстана, тен, тутарсем патне кайса, тен, пушкӑртсем мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле тума пултараҫҫӗ авалхи инструментсене. Ҫавсене шута илсе ӗнтӗ чӑваш кӗввине малалла аталантарас килет. Чӑваш юрри, чӑвашсем ҫавӑн пек хӑйсемпе мухтанса хӑватлӑн малалла аталанччӑр тесе. Чӑвашра пӗрремӗш чӑваш мюзиклӗ лартма пултартӑмӑр ӗнтӗ. Пирӗн вӑл Нарспи, вилӗмсӗр Нарспи тес пать вӑл Константин Иванов пирӗн классик поэмипе ҫырнӑ япала ҫӗнӗ. Вӑл ытларах хулари чӑвашсене каялла чӑваш патне ҫавӑрма пулӑшрӗ ӗнтӗ ман шутпа. Ҫӗнӗ чӑваш, паянхи чӑваш мӗнле вӑл тесе. Ҫавӑнпа эпир ҫак мюзиклсем халӑха килӗшнине шута илсе ӗнтӗ малалла та ҫавӑн пек мюзиклсем лартасшӑн чӑвашла. Вӑл пирӗн питӗ нумай халӑх ҫӳрет унта, кашнинчех туп-тулли пирӗн залсем. Ҫав ӗлӗк те ӗнтӗ чӑваш вӑл юратнӑ юрра-кӗвве. Паян та ӑна юратать, ҫавӑнпа ҫак жанра эпир малалла аталантарасшӑн. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух Миша тӗшки, ялтан тухса кайнӑ чух куҫҫуль тухрӗ-ҫке. Чӑваш культури ман шутпа паян вӑл аталанса пырать пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен вот хама илсен 10 ҫул хушши Чӑваш филармони директорӗнче ӗҫлеп. 10 ҫул хушшинче пирӗн нумай ҫӗнӗ япаласем эпир кунта тума пултартӑмӑр. Ҫӗнӗ япаласем творчество енӗпе ҫеҫ мар, кунта ытти пурлӑх енӗпе те лайӑхрах пирӗн аппаратура пур ӗнтӗ, лайӑхрах инструментсем эпир илме пултартӑмӑр. Ҫавӑнпа мана туйӑнать, чӑваш малалла аталанса пырать пек туйӑнать ӗнтӗ. Тата мана килӗшет ҫӗнӗ ҫамрӑксем, хулари ҫамрӑксем ҫав чӑваш культурине аталантарма кӑсӑкланаҫҫӗ, вӗсен ӗҫлес кӑмӑлӗ кӑмӑлӗ те, вӑйӗ те питӗ нумай. Ҫавӑнпа эп чӑваш культурине шутлап, ну, пӑхап ӗнтӗ ҫавӑн пек вӑл малалла аталанмалли халӑх тесе. Вот ҫак пирӗн ӗнтӗ концерт залӗ. Эпӗ кунта 10 ҫул хушши ӗҫлеп, тӑрӑшатпӑр. Пирӗн сакӑр коллектив, музыка коллективӗ кунта ӗҫлет. Лайӑххи те пур тес пать, начарри те кунта пур. Анчах та ҫамрӑксем малалла та чӑваш музыкине аталантарас тени мана вӑл питӗ вӑйлӑ савӑнтарать. Пирӗн ҫӗнӗ-ҫӗнӗ ҫамрӑксем килсе тухни ҫакӑнта малалла ӗҫлеме вӑй парать. Эп шутлап, ҫитес вӑхӑтрах эпир ҫак залран ҫӗнӗ зал туса хуратпӑр тесе пирӗн плансем пысӑк. Ҫакӑнта Чӑваш ҫӗршывӗнче, Чӑваш тӗп хулинче, Шупашкарта чӑн-чӑн музыка центрӗ туса хурасшӑн эпир ҫакӑнта. Тӳпе те ҫӗр, хӗвел те уйӑх, сӑвап та пил, халал та кӗлӗ. Ҫут тӗнче, ҫич тинӗс, 77 чӗлхе, пин-пин чӗре. Илтсемччӗ, Турӑҫӑм, парсамччӗ ӑс та вӑй-хӑват. Вӑрманла тарӑн ҫырманӑн тӗпӗнче Ӑраскалӑм выртать ҫухалса. Вӑрманӗ тӗттӗм чӑтлӑхӗ хура, Мӗнле тупам-ши хам ӑраскала? Турӑ пӳрне телейӗме ӑҫта-ши шырамалла-ши? Сӗм хура вӑрманта. Тури пӳрмен хӑрушӑ вилесен шӑпамра ӑҫта тарам-ши ҫакӑ пурнӑҫра? Тури пӳрмен хӑрушӑ вилесен шӑпамра ӑҫта тарам-ши ҫакӑ пурнӑҫра? Патӑрчӗ шывӑма пӑркалала тинӗсре. Ӑраскалами шети сивӗмесрен. Ах, шывӗ тарӑн хумӗсем кӑра, мӗнле тытам-ши хам ӑраскала? Турӑ пӳрне телейӗме ӑҫта-ши шырамалла-ши аякри тинӗсре? Тури пӳрмен хӑрушӑ вилесен шӑпамра ӑҫта тарам-ши ҫакӑ пурнӑҫра? Тури пӳрмен хӑрушӑ вилесен шӑпамра ӑҫта тарам-ши ҫакӑ пурнӑҫра?